Phung kaham, go tabukno mairok chai paidrop phungni, hingke miya to tok yathek himwi se pai hima ba hati khaijak liya, hingke tini khe hati rok khaijaknai hai ta. Hingke abo naigina tabuk da khaijakno, haino taisa tongwi bazar thangjaknai ba, hingke naigina abo khe ba selai khe ba sarigo pen khaiyan. Waisa no 2-3 din bagwi ni hati kwbangma khai twi phaisinai khe bar bar thang nangma ba, hingke mui kothok himwi kaisa twi phainai, hingke tai to khwna rogo to niramis ba, khwna rogo to tai mui kothok chajak glak. Hingke miya ko ani aboni channel o je je video nainai rok nukha na perfume ko rwphaimani, ya perfume emne motom sugo, ang motom jak sugo mar khe. Ang ko tini phungo thui masa masa yo sofa o rwjak ta, a t-shirt. O room tangwi motom bahai, motom bahai hinwi tongo. Ang ulo mai twi chabaini tei waisa room hapaiya da, aphuru saiman, o mo ba, o ko perfume bahai sele hinwi ekro motom bahai wngjak ang. Hingke tabuk ang bazar thangnai, abo tam khai tong phunukgwi norokno. Bo asol swi rok hingke rina muchungjakya, abagwi bo nokol swino no hamjago. Nahari boni swi sobji no o jaga nokhla kwcharo tonwi rikha. Mane wngkha o swkango bo o room ni o jaga tonwi tonphaimani ko suna hinwi nai. Abo se tini phung basinai masa boni swi o jaga. Oino swi rok da rwkha khaisi do, nakhe tamo wngkha boni swi nahadi. Goro se. Nokhla kwcharo hai wngjak. Bo bo ma tikhlaiya phu, bo ma suna hinwi tongmani suya phu, watwi, watwi hai mang, watwi phai mang. Hinwi ko satung kwrwi watwi tem tem kisa kisa chikon chikon kwlai tong. Hingke abo hingke i oro thui tongo, thuijak tong, naigina? Thui tong, mwtwi thangjak. Bisnao bo jibon thukla. O kekhe maithai khe bokhorok gwdna rok gojago kiskeno a bagwino. Phari hingke ang tabuk nono kaisa game ni bagwi sai khwna rwnai. O game no thwngwi norok rang bo aji mano. Hingke swkang puila o game o hapkhe login khaina nangnai. Aboni pore norok bwskango nugwi mankha na game o hapmani pore. O jaga o kwbangma game tongo. Hingke norok jekunu game no thwngna muchung khe thwngwi mano. Hingke o game no phari thwngwi nailaigena. Hingke ang puila Dragon versus Tiger game choice khaikha. Hingke norok jekunu game choice khaina khe khainai mano. Hingke o jaga o 10 ni simi 1000 jora chips tongo, norok jekunu chips no choice khai mano. Ang hingke to puila 100 chips rwui nai betting start khlai rwkha, hingke puila thwngma ba win da wng wngya nai tongdi do norok. Iko bwrwi bo kwbangma no chips rwui tonglaio jani jani. Hingke nai nailaigena stop betting wngra kha puila. Hingke ang pailiya o jaga o hingka hingke haiphano kunu bwkha thwina kwrwi. Haini hai teisa o game no chwng thwngwi nailai phinai. Ang hingke tomo kisa thwngna rwngma ba omono omo teisa thwngwi nailai phinai ta. Hingke haino hai ang 100 chips rwui nai o game no start khlai rwphiukha. Iko bwrwi rok bo haini hai rwlai tonglai phuru. Hingke naisingwi tongdi norok tei kisisa, hingka hingke ang win da wng wngya nai tongdi ta. Iko ang second time o hingke win wngkha, first time o win wngya phano kunu bwkha thwina kwrwi. Hingke o game je thwngwi rang mamani abo easily no UPI twi norok withdraw khai mano, hingke ani bio link rijak tei comment o pin out khai rijak, download khai thwngdi. Eko munso thasing phungo thangma se nahari tak phaio sa call khaisuko ang bono phaisidi ang nogo saichung seleka ani masa phup phailiya na tabuk watwi bising bising tam twi haikha phung paikhe de nwng tam twi haikha abo wano sinjake. Mo ang nono je khaisa rwna hwnmani abo khaisa rwgana. Oi sele suka pura saichung ma ano khi khibi kwlang thong nogo bo. Kutuk bai gra di bono kutuk bai gra di. Bisrang manjo slice naichungma se bon ruti tei tas kwrwi nahadi. Bakery dukano thak pai rene. Bakery dukano no, bakery onyo dukano tas kwrwi chao tang jeno mahai manliya sido agi ba. Yang gana gana kwrak kwrak mano. Kwsa kwsa rajak de. Chao tas manliya bakery dukano omo hini kaisa tongo. Ala omo se thokjago. Oi, rajak le. Rajak to rajak. Ang naichungmani hingke mo haiya kha. Wak tesa chikon chikon kwchar, char kuna, char kuna ta. Tamdan rok khwlai charna naijak kha. Swnamwi se manglak. Nahadi mo mo hai jat se. Kaisa YouTube nugo, hingke o try khainai se haikha. Tukra tukra kwrai paikha. Amo yang yang kwrak jat wngna nango, ang je khainai mani abo. Tamjak khainai khe bo abo. Borjak nugo bo tam tamjak nuk nugui nai. Hakor khlai rwdi wan, aro hakor da khlai rwna nai. Aro hakor khlai rwkha hwnkhe tai tam chajaknai tongo sisa. Kisa sai khwna rwgadi ano. Aste aste sai mano ta. Mani chera kisa phungo. Thokya dang to hajina. Ar je naitokma hai maya hingke. Omo step thokuknai. Moda? Hai. Haja. Boso songnai kipu. Ya, flashlight chwngya. Somrok no nangya da rok. Na na. Kaisa paigra kha, tabuk tei kaisa. Khaigana tinta khainai, chwng jotono kaisa kaisa chanani. Khlai paikha. Maggi rok song to hayo. Cake rok to haijak nari bo. Mano? Cake to khaya. Cake bo abo ang swnamo. Nwng swnamo? Bai khe? Abo nwng phunukya kota, abo phunukha. Video banle. Video bono kisa khorai ganai ta, som nangya rok ni mamle. Hingke bono ang je YouTube o nai nugui khaimani abo review khai rwgana, bahai ta thokjaka. Sanya gradi. Sanya grado. Kento toktwi masa yakho. Toktwi sokwi yakho na. Toktwi masa khayo. Oh. Belai thokma khai wngkha. Butter to haijak liya ta. Nahari bwswk thas khe songjak ang. Mo aswk mwnwi ya jak khe chajaknai. Kaisa he. Norok nogo sok khai chai nai di, tarpor norok sadi ta. Bo to thoka hinwi sao. Norok khai chai nai ta, ta thok. Aw. Thoka na? Sao. Hingke ang kaisa chai nai gwnai. Niji niji bo review rwi nai gwnai ta chaina. Ang kisa khamkha. Maggi masala rwi tong sani khamwi thangkha ta. Kisa kham bahai se wng tong so. Kwcharo hap, hap boil wngjak. Toktwi masa khe thogo. Haida? Mama suwari jaka. Toktwi masa phuru himwi thogo. Nol bahinja. Wngkon. Thokya da? Last o sao. Oh, sweet last o. Sakani. Norok chini video o sama nukna kwbangma barno, haiphano morok cha phano tang chikon chikon ani uansukmano norok. Chwng cha phano londiya jat. Ba londaya jat, bongkhe londaya jat. Cha phano aswk aswk.